Amasapen tah in, hingjing Pathen ahuhna dinga tompan jinga Pathen chu thangvahna peu hite. Tu jingkah a Pathen thu a chomcha ana kihoulim u hite. Joshua sung khu isim a hile, Joshua mite, Israel mite chun Ai khopi ana jolel tauve. Ipi jeh a ajolel ham itile, hiche Joshua bung 7 khu isim a hile, Akan kitipa ipi abol ham tile, Pathen in ahuhna dinga akoi sana dangka, gal ahin jouva sana dangka ho, huhna dinga thensosa, Pathen a dinga kilhan ho chu khatcha nalah lou diu ahi, huhna ding ahi tia Pathen thu apeh vang chun Akan kitipa hin ana kikoi hetan ahile, hiche jeh chun Israel mite in Ai khopi chu ajolel tauvin ahi. Hiche chu Joshua bung 7 a kimu in, Pathen hin ama huhna dinga atompan mong mong e ti hi kichen ahi. Hichun nehguh chahguh, huhna kimangcha ding, huhna dinga poimo a Pathen achomkhen tasa chu Akan in guhthim in akisel doh tan ahile, Israel pumpi gal lelna asoh tan ahi. Hijeh chun Joshua tao tao chu Pathen in, ipi dinga lai chu taova bohkhup khup nahim, Israel lah a chonset aum tai, sutheng in atin e. Hiche a chun asutheng tauvin, Israel pumpi, houbung pumpi ahilouleh ahouin pumpi aboh a amanthai sang chun Pathen in Akan le a insung mite thi ding le man ding joh chu alheng jon ahi. Hiche a ivet na le Pathen hi akhoh lheh jenge. Meiko bangin akongin mi akalih thei ti chu akimun ahi. Mi atamjon iseiuvin Old Testament Pathen chu akhoh e, atiuvin. Ahinla kaga seinom kalungthima Pathen in eihoulimpi ni khat chu ipi ham tile, New Testament a Solchahte bung 5 khu isim a hile, nupa ni hin Pathen a dinga gam ajoh lhonin, ahivangin akeh khat hi akikoidoh lhon tai, nehguh. Hiche jeh chun Pathen in houbung ahouin aboh a apol sang chun hiche nupa teni thadoh jing ding chu Pathen in ana lheng kit in ahi. Hichun Old Testament Pathen chu New Testament Pathen toh akibang jingin ahi. Keima Alpha le Omega kahi ati bang chun, amasa le anukha kahi ati bang chun, tengle Hebrew a kisei bang chun, jan hi, keima jan hi tuni chule tonsotna bang hi jing jing kahi ati chu Pathen chu kikhel ngailou ahin. Old Testament a ahoubung suboh thei, ahouin suboh thei, Akan chu athadoh jing e. Hiche New Testament khanga jong lungsetna khang akiti vang chun, ahoubung suboh thei, ahoubung suboi thei nupa teni chu athatdoh jing in ahi Pathen in. Hijeh a chu tu jingkah a hiche Pathen hi ahouin a dingin atom pan e ti thupi a kona kalungthima Pathen in eihoulimpi ni chu ipi ham tile, Pathen in ahoubung hi angailun, ahoubung sugenthei jouse jong nomtol in adapon ahi. Vetsahnan solchah Paul jong hi Saul ahi lai chun ahoubung sugenthei dingin akalsong in amit acho jingin ahi. Athi chan geiyin amit hi chavai den in ahi. Atu jingkah a isei nom pen tah chu, nang jong houin a, Pathen houin a dinga natom pan ahile, nahinkho hi lamvai ngailou ding ahi. Houin kai na ngailutna, houin a dinga natom pan a, houin sahdohna hihen lang, ahilouleh houin kai hi jeng jongle nalunglutna natom pan ahile, nahinkho chu panna bei soh lou hel ding ahi. Houin kai thase ho, houin a dinga tom pan nomlou ho, koima mi soh ngai pon ahi. Houin kisahdohna, houin thil atheng nasuhboh a, nanehguh kha, inehguh kha uva ahile, inam pumpi gal lal nasoh thei ahi, ti chu Joshua bung 7 toh Solchahte bung 5na hin Pathen in kalungthim a eihoulimpi in ahi. Hichun Pathen bon a houbung a dinga, a houin a dinga, hichan geiya mi atha jing thei le, eiho jong houin a dingin tom pan ute. Pakai Jesun asei, nahouin a dinga katom pan jin eikinei chai e atin. Ipi jeh ham itile Pakai Jesu Christan jong a houbung a dinga atom pan jeh a cross a thi chan gei athoh hin, hiche cross a thi chan gei athoh lona houbung hi aman angailut ahin, houbung ngailu lou lou chu Pathen melma ahi, ti. Pathen in tu jingkah a eihoulimnau Pathen avelin phatthei boh peh tauhen. Amen.